Muktada Mayamutaram Noksari Loina channel sina ngasi thagachagadoriba video se akhoi maitai goina maitai lining goina adukimati masi tangai fadaba mani khanjar ga semjabani masi gi video se ai channel da yaw khidri haitar mamang dagi aina topic ta sodum title da sodum haijari base mayamna dum khitang hek ubada dum khangbiram magani haidana khanjari habidi thumbnail da soini picture ama thamabani mayam khangbiram magani haidana mayam haijari madudi akhoi gi phunga lairu se adukimati maruoiba adukimati tangai fadaba adugumba ama oiba maramna aina mayamda ngasi ge video se lokotchabani masi hangna larike ama khongotcharga aina tongamba moi wakolon degi tongamba ke ama sajanjaraga singbacharaga admaina mayamda khudol tamge tawjabani phungalaru habase khoigi mechei goina adukimati tangai fadaba ama oi masi yamna maru oi habatare thainigi ipaipu ahallaman sing asina akhoi phungalaru da Paminaraga, my Masama Susingda, Wadi Lee, and Kotana, Taubirami. Masina, Akway the Lovshinka, Ama Pirgala, I have a tare. Pungala is Matic, Marueba, Akway, Mapamo, Maram Namasi, Lairu, Kauri, Haidana, Akang, Aman Happy, Masida, Lairu Sida, Akway, Ben, Imuinogi, Kubum Sulay, Aduga, Pungala Rusida, Ladiba, Nungohum. Akwai nungoi bi ahum haidan haibi masin nungoi bi ahum je mangang luang kuman ni haidan asu akang ene phungdok palai adu ngasi gi matamda asumaina nung thamdan khotan lainatre adu gi mota akwai yo sabi mana adu maina thammaga bitare tawnai masi ju makhong hum pale akwai yo sabi makhong hum kaidan hainari basi mangang luang kuman ni masi gi matangda adu gi mate yamna luba kaya amasu lei habitare akangai kaya amana pungala yuda khoiramaga tongamba mkhoi karigum khada tawya may ama lei habitare madu khoina lam su phangroi akangai kaya ama leiri adugi matangda aduga ini ngasi samjare biside pungala rugi matangda karigum khara adu evento imoinuna karigum khara hairamba aduga pungala ruda khoina tangai fadan tawgadaba kaya ama haibitare khoi ayuktagina khoi numidang phawba habidi khoi mangang pungpham dagina khuman pungpham pawbuda khoi Pungala Rusida Quina Tobuyaba, Kari Labege, Natraga Pungala Rusikaino, Adoga Pungala Ruda Quina May Horga Tambasina Carino, Nasibota, May Sakuna Ladiba, May Hoduna Tamiba, Adugum Androgi, Mayna Kamaitono, Sumakrai, Kara Congotraga, the Kudoltam Zagadori, Video C, Yang Bio, how would they live Popo and Bio, Adoga Masinakari Mukara, Kanaba Pibataraga, Isai Sagi, Iselino, or the Moruma Pangsingda, Kitango Sumokoidasu, Kanaba. Pina Bagdamata, video a sigil ling a semi am share to be either Hizeri, a sig video semi taminasi, Asoba Ram Yorsumi and Apio, Tasena Makati Channel, a Senate of Zerbe City, a Hogi Metego, who tan the Pana, Ipuna, not of Viropoke Ama, Kitang a second Harold Singda, Kitang Mangal, Kadosh, Piba Yagadra, Kitang Pibangam Gadra have the year, the Mine Hodas of Ani, Asoba Ram Yorsung Apio, a Kangai of Zagruke, Amasu Liberi, Mokoinasu, Senel Sigabido in Birga, Asoba Ram, Making the people regadi. Ngakpiyo haidana ahamada haijari video se miyeng taminarase ahanba maktada channel asina mayambu taram oksari loina ngasi semjariba video se maite ekhoigi yamna maru oiba adugumba phungalairu asigi matangdani haidana miyam haijari semjariba si Channel asna larikya ama khonggatcharga miyam gi damakta kudol tamjabani asoiba aranba yaurba su miyam ngakpi gani haidana haijari kanglefak lamdam asida lairiba maitai yumjau asi laisang amagumbani sanga yumjau asida maitai ekhoigi maru oiriba laikya gi khubam lairibani maitai ekhoina yumling labadi phunga lairu lataba yadi Miyubana Sagumna Chingnung Unungda Lairambadagi May Putoktana May Sizinaba Hiram Dabadagi May Putoropigi Wadi Dubu May Horon Kauribani May Dubu Mutanaba Nomai Jing Kong the Taba Andro Kunda Ngasi Pawa Sing Yangduna Lairibani Akwigi Apoklon the Yauri Madudi Yek Adugi Maydi Maybani Mayaini Mathangni asum haidana yek adugi maigi masak nairiba asi yek adugi mapa mapu pukoksing aduna mai puthokibagi wari sing adu ningsinglibani ngasigi mirona funga lairugi magun khangludabana ngasidi yumthonggi funga thamnadre
masagi natpu luna laujaba masagi lainingbu luna khanjaba singdi phunga lairu ningthina thamnari irat thawni thoramsu tawnari laisang amani haidana hainariba maitei yumjau amada khwaidigi maru oiriba mafamdi phunga lairu asini mafam asidani taibang ekhoi chana kanglon lamchat sajat hauna lonchat kayabu takpi tambiribi event imoinu ahong sawbigi khubam oiriba asi aduni matam amada kanglai yumthong khudingda phunga lairu thamduna imung adugi ahal oibasingna macha masu oibasingbu kausinduna phunga da mai hogattuna taibang gi hauna lonchat chana kanglon amadi lauksing piba wari kya linarami phunga da ikoi koina phaminaduna lebiba wari sing adubu phunga wari haidana hainaribani adugumba mamal yamnaba suthang wari sing aduna matam amadadi kanglaipak lamdam asi aduki matik wakhal loksing leiba amadi chawkhatpa lining nat oirami imung amada phunga thanambana imung aduda ahal singa masa masu singa mari yamna farami ahal lamun singna masa oiba singbu afabana karino phattabana karino haibadu takpiba tambiba kaya tawbirami madumakna inkhalakliba naha singna thaksi khasi thawgalon kaya ngangna chanarami adubu ngasigi matam asidadi phunga lainadaba maramna kanglaipak lamdam asigi naharol kaya isagi lining nat ki matangda isagi fijet chakchagi matang amadi lauksing kaya piriba phunga wari karino khangna khidri imungda mai yokphambu phunga kawi phunga hairiba wahai asi phong haiba wahai asiga ka haiba ani asi punchillaga oibani aikhoigi irolda uramdabadigi urakpabu phong kawi keku lotpa sanabada keku haina lotkhiba adu phangba matamda phong phong asumna hai ngarang takraba ukhidraba numitpu ngasi ahanba hek ubada nong phong nganba kawi cha khidraba masak ukhidraba maibu kamnaga haurakpabu mai phong haurakpa kawi maram kaya asidagi aikhoina khangle madudi phunga hairiba wahai asi maina mairi kaba adubu uba haibani mai hauriba phunga asida aruba laigi mafam lei maram aduna mafam adubu phunga lairu kawi chimu sidaba ahum haibadi mangang luwang khuman ahumna phunga nungdum ahum oina lairibani phunga nunggoibi ahum asi haujikti yotsabina mohot chilakli aruba laigi laifamni hairiba phunga lairu asida laisirel leipunbi laimarel sayol oiribi achi tattabi akhong kangdabi iben imoinu ahong achawbigi khubamni phunga lairu ningthina thamjaba imung aduda ana ayek yawrabusu phunga mapandi asengba mafamni tenu laimu changma ngamde haiduna phunga mapanda pham thaduna laikannai lam chathoklubada karigumba temu laimu inaraklabasu temu laimu tanthoknaba phunga da mai oknai phunga da chabal tharaga lai okpa anaba halli chaba tumdraba mai solaba mina phunga da khwang yairaga chaba tummi nupina thagi khongkap kairkpa matamda phunga da khwang yairaga khongkap chummi asumna phunga haibasi aikhoigidi aduke matik maru oikraba amani maram asi laibana imoinu ahombina yumthong khudingi phunga lairuda leiduna miyoibigi awat appa yengsinbiri masigisu mathakta awa ana nangdanaba charol surol soidanaba nungai yaifanaba aikhoi miyoibada event imoinuna afaba lichat sajat takpi tambiri asumna maru oikraba phunga lairu asi maitei aikhoigi thauram kayada yaudaba yade angang pokpagi thauram luhongbagi thauram amadi taibang mi amagi asibagi thauram kaya kayada tangai fadana phunga lairugi mafam ama kanduna lairi yum ama sangaba matamda amadi sajibu thagi cheraubugi thauramdasu phunga lairugi tawda yadraba thauram lairi lamlel phunga lairudi iben imoinu magi mafamni taret selbu lingphamni lalai mamagi irat famni kana samna chathai di lamchat asi khangna
कोरौ नोंजा खुदिंगी तरा फू होब लोयरगा फुंगा लैरुदा मई होगतपीदुना वाई सेंगना तैथोकपीरगा मथेल कोई सेम तरा चदुम अमदी मई मेक्रु कत्तुना थौनी जरबदी इमुंग अदु इबेन इमोइनुना नुंगा याइफबा वाता पादबा थौजालल कुबिरमी असुमना फुंगा लैरुगी मतंग असी चैनल असिना लाइरी खदतगी लखोचरगा मियामगिदमक्ता खुदोल तमजबनी फुंगा लैरुगी मतंगदा हेन खंगनबगिदमक्ता इबेन इमोइनुगी मतंगदा वीडियो अमा चैनल असिना हाना थगतचदुना लैजक्रबनी मरमदुना करिगुंबा इबेन इमोइनुगी मतंग हेन कुमना खंगनिंगबा लैरगसु वीडियो अदुबु मियंग ताबियु हाइदना हाइजरी हाइरिबा वीडियो अदु चैनल असिना डिस्क्रिप्शन दा लिंक अदु हापसरबने हाइदना मियामदा हाइजरी ngasi video asibu miyang tabiribo khwai purmokpu channel sina haininga leitana thagat phungdoksari ngasi video asina karigumba adom da kanaba kharado isu pipiba leiragadi video asibu yengbiribo khwai purmangna like amamam tawar suna biramu haidana channel asigi maikai digi haijari matang swaida video asilu sinjaragi kanglai fa imana yaifare